Titapeza chimene Mulungu watisonkhanitsira pa malo ano. Nanzanune ndikuchokera kutali kwa dziko lapansi, ndiye kuti tiphunzire zambiri ndi kudziwa zambiri zimene zikuchitika ku dziko lapansi, ndipofunika kuti mundilole mkumano uno ndifotokoze chimodzimodzi mpaka pamene msonkhano uno udzathere. Umboni kuti ndiuyambe pano, ndiye kuti tonse tiudikirire mpaka uthe, ndi masana kutacha ndithu, chifukwa ndi wautali. Ndiye ndidzidulako kudulako potsata nthawi. So tamvanizi, ineyo ndayima pano, dzina langa ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Koma musataye mtima iya kuganiza kuti mwina pabwera Msilamu, ayi. Ndikunena pano ndili pakalasi mu mpingo wanu, choncho musataye mtima ayi. Ameni. Koma mwina munthu akamva dzinali amafuna kumvetsa kuti ndi chifukwa chani, chifukwa chipembedzo chilichonse ndi mtundu uli ndi mayina ache. Ndiye munthu kungomutchulira dzinali mwachidule amafulumira msanga kuganiza ndikupeza kuti ndiye kuti munthuyi ayenera kuti akuchokera ku chipembedzo cha Chisilamu. Ndikuvomereni makosana, umboni wanga ndiufotokoze koma mouyambira pansi, chifukwa tiyamba lero mpakana pamene tidzamalize pa nthawi imene tizipatsidwa. Monga ndafotokoza kuti dzina langa ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali, mpingo mumveizi. Munthu une zoona ndikuchokera ku chipembedzo cha Chisilamu, koma ndayima pano mu umboni wanga ndikupasani kayendedwe kamene ndayenda kufikira mpaka pamene inu ndine tikukumana lero. Munthune ndayenda muzipembedzo zitatu zikuluzikulu za ku dziko lapansi. Mwina simudziwa, mudziwe kuti dziko lonse lapansi zipembedzo ndi zitatuzo basi. Chipembedzo choyamba ndi chipembedzo chimene chimatchedwa kuti Chikhirisitu, mmene muli zipembedzo zonse za Chikhirisitu. Pamene chipembedzo chachiwiri ndi chipembedzo cha Chisilamu, mmene muli zipembedzo zambiri pafupi 14 zimene zimabwera kumbuyo kwa Chisilamu. Chipembedzo chomaliza ndi chipembedzo cha satanic worship. Ndiye mukundionane ndapembeza zipembedzo zonse ziwirizi, chachitatu Chikhirisitu, mmene mu Chikhirisitumu ndapeza mu Seventh Day kumene ndausa lero. Tsono kufotokoza kwanga ndifotokoze zipembedzo ziwirizi zakumbuyozi, Chisilamu ndi chipembedzo cha satanic, ndizo zipembedzo zimene ine ndapembezamo. Ndiye koyambirira ndi ku Chisilamu, chifukwa munthune ndinabadwa mu mtundu wa Chiyawo, ndipo ku Chiyawoko ndine Mchawa ndithu. Kuchoka pamenepa, monga mtundu, chipembedzo cha mtundu wa Chiyawo kwambiri ndi chipembedzo cha Chisilamu. Ndiye ine ndabadwira mu chipembedzo cha Chisilamucho, kotero kuti makolo nditakula kamwana kocheperapo yapa anayamba kundipitisa ku chipembedzo cha Chisilamucho ndikuyamba kundiphunzitsa. Ndiye ndimafuna kuti inu mumve izi, kuti mmene ndayima pano ndilankhule moyerekedwa kuti munthune sinali Msilamu wamba. Koma Chichewa chimene chimuchimvesese, tikati Msilamu wamba tikutanthauza kuti ku chipembedzo cha Chisilamuko kuli magulu awiri a anthu opembeza. Kuli awamba, ndiye kuli amene sawamba. Awamba chifukwa awambawa amakhalako chifukwa chakuti chipembedzo chipobwera ku dziko lapansi cha Chisilamucho chinabwera mchinenero cha Arabic, kotero kuti ena mmenemu samamva za chinenerocho, pamene ena amamva. Amene amamvawo ndi amene sakhala awamba. Sono mchipembedzomo, kuti iweyo usakhale Msilamu wamba, umafunika kuti upange zinthu zimene ine ndinadusamo. Choyamba ndichi: ine ndinaphunzira Maphunziro a Chisilamu, maphunziro oyamba amamtenga munthu pansi kumbweresa pa level yoyamba imene amakupasa title yonena kuti iweyo ndiwe mwalimu. Mwalimu ndi munthu amene amakwanitsa kuwerenga chinenero cha Arabic koma sangakwanise kuchitanthauzira. Kazikumveka zimenezi? Ndikuti level yoyamba imene ndidafika ine ndi imeneyo. Ukachoka pamenepa, gawo lachiwiri umafika pa shehe. Shehe amakhala munthu amene amakwanisa kuwerenga Qur'aniyo, kuwerenga chinenero cha Arabikicho komanso kutanthauzira, ndi amamutcha kuti shehe. Kazikumveka zimenezi? Nditachoka pamenepa, pali udindo wina. Udindo umenewu umatchedwa kuti mufti. Mufuti tingamtenge ku sukulu zathu za dziko ngati lecturer, ndi wosiyana ndi mphunzisi. Kazikumveka kaya? Iyeyi ndi wokonza tolakwika timene wapanga mwalimu, ndimene wapanganso shehe. Mufti amakonza timeneti. Kazikumveka zimenezi? Mwachisanzo, nkadakhala kuti ndikuphunzisa tayang'ana uko, ndiye kuti nkadatenga choko kuti ndikuwuzeni kuti ndalemba chonchapamu, aka ndi aka ndikakaphonya, mufti amadziwa ali panja mmene ndanenera mawuwo. Mwachisanzo, munthu kumuwuza kuti tatchula dzina langa, inuyo mutchula kuti Twaibu, mufuti adziwa kuti amene watchulayo waphonya timadontho tiwiri kuti apange Twaibu. Kazikumveka kaya? Ndekuti mufuti ndiwokonza tinthu ngati timeneto. Ndekuti ine pa umufuti ndidafikaponso. Zikumveka kodi, mpingo? Kuchoka pamenepa, pali udindo wina umene umaupeza mchisilamumu, koma suupeza chifukwa chophunzira kwambiri ayi. Tamverani, mchipembedzo cha Chisilamu muli malamulo 5, eni akewo amati nsanamira 5, zimene zimampanga munthu kukhala msilamu weniweni. Ndipo ukakwanisa zinthu 5 izo ku Chisilamuko, ndiye kuti kumwamba kwa Asilamu iweyo ukalowa. Kazikumveka zimenezi? Now, pa zinthu 5 izo, chimodzi mwa icho ndikuti msilamuyo asanamwalire pa moyo wake kamodzi apite ku Meka. Kazikumveka zimenezi? Ndiye ukapita ku Meka nkubwerera, ndiye kuti ngati wakaponda pa Meka, pa Mekapo kwakangoponda ndikuzungulira chimene chimatchedwa kuti Kaba. Ndikhulupira chithunzichi mukuchiona, mukuona ngati kabokosi apa kameneka. Kulankhula molakwa, ndinganene kuti ndi mmene mumakhala Mulungu wa Asilamu, amakhala mmenemu. Chifukwa ndikunena mawu amenewa, ngati muli Msilamu, kanthu kameneka kamapezeka ku Saudi Arabia, ndipo mmene ndayima panomu ndiye kuti Saudi Arabia ili uku. Kazikumveka kaya? Now, ngati mukufuna kupemphera mchisilamumo ndipo mukufuna kuyitana Mulungu kuti akuyankheni, mukapanga mistake osayang'ana kukabokosi aka, pempherolo silimveka. Ndi chifukwa chake mukapita dziko lonse lapansi, pamene mumapeza kuti pali mzikiti, mumapeza kuti apadunula pali ngati kamimba kumene kumakhala shehe. Kamene kaja kamimba kodunulaka simuzakapeza katayang'ana uku, sikamapezeka katayang'ana kwina, koma kuti mwa njira ina ndiye kuti Mulungu wawo amakhala muti, chifukwa mukapemphera mutayang'ana kwina, pempherolo silita. Ndiye kuti Mulungu amachita chotchera ngati antenna kuti yankho lita lipezeke. Kazikumveka izi? Ndi wosiyana Mulungu amene ndi Yehova, chifukwa Yehova, taonani pano pa tchire, pemphero akhoza kumva. Mutha kuyang'ana kuti pemphero amva mutagona, koma uyu mukafunse silizamveka pemphero la Chisilamu kwa Mulungu Ala pokhapokha mwayang'ana kucha. Ndiye ukakapita nkukazungulira ka 7 kameneka kamatchedwa kuti Kaba, ukabwerako dzina limasintha, amayikapo Alahaji pamwambapo. Kazikumveka kaya? Ndiye ine ndapita maulendo osatsikira pa 7, ndiye kuti ndine Alhaji basi. Zikumveka eti? Moti mchibwana mupanga munochi kumati atwaibwa a pamakhala Alhaji, pamakhala Alhaji pamwambapo. Kodi zikumveka izi? So umene udindowu sumaupeza chifukwa cha maphunziro, koma mthumba, chifukwa kufikira chaka chimene ine ndimatuluka Chisilamu, tikiti kukafika ku Saudi Arabia ya ndege inali pa 110,000. Tamverani, ndi Asilamu angati amene adakwanisapo mfundo 5, imodzi mwa iyo kupita ku Meka, amene ndi amphawi mtaunimu? Mupeza kuti ndekuti chipembezochi anthu ena alipo awamba, awamba ndi osaukawo, chifukwa sanakwanitse zinthu zinga. Malamuloso a Chisilamu amati ukaphonya limodzi, ndekuti waphonya cha. Nanga osauka akuzunzikiranji? Chifukwa kumeka ndekuti sadataniko, sadapiteko. So udindo kumenewo ndekuti umaonjezeka, ndekuti udandionjezera ine kuchoka pa mufti paja. Kodi zikumveka zimenezi? Tacherani khutu pakanthawi kasalaka, mumve izi. Tsopano ukachoka pa udindo umene wa Alahaji, udindo wina umene ndi woopserapo amautcha kuti sulutani. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye tikayamba pamenepa, ndiye kuti tsopano tikuyambapo kufotokozera. Mwina ulendo onsewu tidzilowa muzochitachita za pa udindo uti umenewu. Tamverani, udindo umene wotchedwa kuti sulutani ndi udindo opsa kwambiri, chifukwa pali zinthu zitatu zimene zimampanga munthuyo kuti akhale sulutani. Kodi zikumveka eti? Kuchisilamuko kuli mabuku okwana 7. Nthawi poti palibe, zikuvuteni kulemba, koma ine ndingoatchula. Pali mabuku okwana 7. Mabuku amenewa ndi mabuku aziwanda. Kodi zikumveka eti? Demonic book. Ndiye mabuku amenewa munthu umafunika waphunzire mabuku 7 wo. Ndiye ukaloweza mabuku 7 onsewa aziwandawa, ndiye umakhala kuti wakwanirisa chinthu choyamba. Mabukuwa ndi awa. Mabuku okhawa akupasani chithunzi chakuti munthune chipanda Yesu wanu, chipanda Yehova wanu amene ine ndankhulupirira, natayikiratu. Tamverani, mabuku ake nawa. Buku loyamba limatchedwa kuti Shams Anuwa. Mu buku limeneli muli ziwanda 356 zimene umafunika kuti uziphunzire, udziyitane zikhale mwa iwe, ndipo udzicheza nazo mokhazikika, kuzituma kapena iweyo kukutumaso ziwandazo. 356, buku limodzi lokha. Buku lachiwiri limatchedwa kuti Kashifa Lukma. Buku limeneli lili ndi ziwanda 186. Buku lachitatu ndi Abu Masha, 226 a 222. Pamene buku la namba 4 limatchedwa Talakin, 391 ziwanda. Pamene buku la namba 5 limatchedwa Yasin Walikuruani, ziwanda 210. Pamene buku la namba 7 kandi 6 limatchedwa Alifahu Sihuli Mubinu, mmenemu muli ziwanda 402. Pepani makosana, ndikuthamanga chifukwa ndikuyendera nthawi. Amene mufune kulemba, tikumana poduka mphepo. Pamene buku namba 7 limatchedwa kuti Jini. Kodi zikumveka zimenezi? Ukamaliza mabuku amenewa, amakuonjezerani mabuku ochoka ku chipembedzo cha Chikatolika amene adasunga mchinyumba chija cha ku St Peter's Square ku Vatican. Amanena kuti mabuku amenewa ndi mabuku amene Paulo adaotcha pa Machitidwe chapter number 19 ka verse 19 kupita uko. Ndi akuti mabuku amenewa amene adaotchawa anasungidwabe ndi anthu otsata zinthu zamasenga. Ndiye mmaphunziranso mabuku amenewa. Nawa mabukuwa: pali Anueli, Hamokibu. Polo ya polo, duni ya duni, katikizima ndi Satanic Bible yolembedwa ndi Antony Levera. Ndiye ukachita study zinthu zimenezi, ndiye kuti wakwanirisa choyamba chimene chimakunyamula kukuyika pa udindo wa sulutani. Sizimakhala zocheza pamenepo. Mukuwerengera zaka 4 kupita kutsogolo kuti muchite study zimenezi, zilowe mutu, muzimvana mafungo, muzidziwana inuwe ndi ziwanda. Si ntchito ya masewera. Ameni. Ndekuti ndayima panone ndikuchokera kutiko kumeneko kumene ndikuzakumana ndi Ambuye lero. Tamverani, ukamaliza chimenechi, chachiwiri chimene umafunika kuti iweyo uchite ndi kuphunzira akolona, akolona okwana atatu. Tamverani makosana, zikumveka kodi? Ku dziko lapansi lino kuli makolona angati? Atatu. Makolona amenewa ndi woopsa komanso ndi amphamvu kwambiri. Zandivuta pothamanga, ndayang'anayang'ana mchikwama, nde sindinapeze makolonawo, koma tsiku lina ndibwera nawo ndiye mumve. Kolona woyamba ndi kolona wa Akatolika amene imwe uja mmamuona atavala uja. Mwandimva eti? Mukamuona musaganize kuti ndi kolona wamba. Kolona amene uja ali ndi mikanda 66, kuyimiranso ziwanda 66, ndi ogawidwa pakati. Anamuchita trinity, anamugawa pangati? Patatu. Pena pali kankanda, pena pali kankanda, ndi ogawika. Tikumvana kodi? Umafunika umchite study amene uja. Mmenemo ndi mmene timapezamo achina Babula, achina Estere, mayina amene ife tili nawo koma naziwanda amapezeka pa mkanda uti? Ameni mpingo. Kolona wachiwiri ndi kolona wa Asilamu amene amatchedwa kuti Tasubiri. Kolona ameneyi mumampeza atanyamula Asilamu aja amakhala necha mmanja ka masolo mwa amwenye, mmapeza akuti akuwerenga. Kolona amene uja ali ndi mikanda 99, kuyimiranso mayina aziwanda okwana 99. Pamene kolona wachitatu ndi kolona wa chipembedzo cha Chibuda. Kodi zikumveka izi? Ameni. Amene amakhala ameneyi amavalidwa ndi Dalai Lama, mtsogoleri yekha wa chipembedzochi basi, amakhala ndi mikanda 17. Ndiye kuti iweyo kuti ukhale sultani upange study mikanda imeneyi, ndiye uziyitanenso ziwandazo, uzizidziwa. Kodi zikumveka zimenezi, amayi ndi abambo? Kumeneku nkume ndikuchokera ine. Ndiyoti pamenepo tsopano umapeza kuti wapeza udindo wachani? Wa sulutani. Kodi zikumveka izi? Tsono munthune, chigawo changa chomaliza pa 10 minutes ndasala nayo, ndifotokoze chonchi. Tamverani, chifukwa cha zimene ndakuwuzanizi, pamene ndalekezera ku Chisilamu panali pati? Pamenepa. So ndaphunzitsa, ndafotokozazi ziwanda zonsezizi, ndiye kuti zikundipasa ineyo kukhala wamphamvu pa zochitika za dziko lapansi. Kodi munthu akufuna kuuluka, ziwanda zake ndi ziti? Akufuna kulemera, ziwanda zake ndi ziti? Kodi akufuna mwamuna wa munthu kapena mkazi wa munthu, ziwanda zake ndi ziti? Akufuna akawine kapena akapambane kuchina chake? Ndiye tsopano ndidatchuka kwambiri ndi masenga a mtundu umenewu. Anthu apamwamba komanso apansi ankandifuna nthawi zonse ndathandize. Kazikumveka kaya? Choncho okondedwa, pomaphunzira zimenezi ndi kutchuka nazo, chipembedzo chachiwiri chimene ndidalowa tsopano ndi chipembedzo cha satanic worship. Ndiye kuti tsopano ndikuchoka ku Chisilamu mwa njira ina, ndikulowa chipembedzo cha satanic. Komabe ndidakali konse kunga konse kuwiri, chifukwa chipembedzo chichi sichimathamangisa anthu awawa, amatha kupembeza mosata. Mosavuta, chifukwa kulibe mphamvu ya mtundu uliwonse yochokera kumwamba imene zipembezozi idazilandira kuti ingapange nkhondo pakati pa satanic worship ndi chipembezo cha Chisilamu. Palibe chilichonse, chifukwa msilikali wamkulu wolimbana ndi mizimu yakunja, mizimu ya satana ku dziko lapansi, ndi Yesu yekha basi. Ndiye chipembedzo chilichonse pansi pa thambo chimene sichitanga mphamvu za Yesu nkuzika pa mpingopo, ndiye kuti ndi chofanana ndi satanic worship nayonso. Simutsutsana. Ndiye kunali kotheka kulowa uku kapena kupita kuti, kupita kwinako. Ndiye nditamveka ndi mbiri imeneyi, anyamata aja adaganiza zoti ineyo andiyitane, koma chimene ndamveka nachocho ndichibisa, sindikufotokozerani. Kazikumveka kaya, koma ndingochikuluwika. Inu nonse mukudziwa, nthawi inake ku dziko lapansi kudavuta kwambiri. Munthu wina adavuta, ankasakasaka mayiko, munthu amene sankapezeka kuti kwati mungampeze pati. Kazikumveka? Mukapita uku osampeza, Amerika inapita kuponya mabomba osampeza, kunsakasaka samata. Ndiye ma intelligent wofufuza adapeza kuti ndiye kuti munthuyi sikuti ndi ukaswiri wakudziwa kubisalayi, ayenera kuti pali china chake chamasenga chimene chimanthandiza popanga kafukufuku mwa anthu amasenga. Ndi pamene dzina langa linkatchulidwa, ndi adaona kuti eya, amene inafenso timtenge alowecha satanic worship. Ndi adandipempha, "Mulowe bwana." Ine panalibe chovuta, ndinavomera. Kodi zikumveka, mpingo? Ndiye kuti ine ndidalowa chipembedzo cha satanic worship. Tsopano kumeneku kuti ndilowe, mwachidule ndinalowa motere, mpingo. Kodi zikumveka? Atandipempha, ine ndinavomera. Ndi anati, "Oho, tsopano mmene zililimu, msonkhano wa chipembedzo cha satana wokulandirani inuyo, tikutengani, ukachitikira dziko lina." Maiko ankatchula awiri, ankati tipita ku Cyprus kapena ku Mexico, ku North America. Ndiye kumeneko kumene tikakulandirireni. Kodi zikumveka eti? Adandipasa zipangizo zoyenera, ndalama, kudula tikiti la ndege. Ulendo unakwana, ndinakafika pamalo pamene amafuna kuti ine ndikalandirire cha. Ndiye kumene ine ndapitako ndi ku Mexico, ku North America. Okondedwa, mumve izi: ku dziko lapansi lino zinthu sizili chimozimozi mmene inuyo mukuganizira, mmene zipembedzo zikuganizira. Makosana, satana kapena kuti chipembedzo cha satanic chagwira ngodya zonse za dziko lapansi, ndipo opulumuka apa akufunika mphamvu yapaderadera, koma ya Mulungu, si yakusukulu. Sizitheka ayi. Kazikumveka zimenezo? Si ukaswiri wina, koma akufunika mphamvu yacha ya Mulungu. Inetu ntakafika kumeneku, ndidakapeza kuti anthu muli apano mwachepa, chifukwa mamembala a chipembedzo cha satanic sankachepera pa 800 amene anabwera kuzaonerera, chifukwa mbiri inali itafika pacha patali. Ameni, mpingo. Ndiye timvane izi: ine ntafika kumaloku, anandilandira ndi adanena kuti kujoyina chipembedzo cha satanic sitimajoyina ngati mmene munachitira ku Chisilamu. Kuno timajoyina ndi magazi. Ameni. Ndiye munthu akamalowa chipembedzo chathu amafunika kuti apereke nsembe yacha ya magazi. Zikumveka eti? Ndiye anandiyitana nkundiyika kutsogolo. Kumeneku ndinampeza pambali pamene papa panali timu imene imatchedwa kuti the Red Devils. Tikambirana bwino imeneyi. Kazikumveka kwaya? Ameni. Imeneyi tikambirana bwino. Ndiye gulu limeneli linanyamula mpeni kuti tsopano ndipereke nsembe yoyamba. Kodi muli konko? Mukundiona? Kodi ndikapanga chonchi, dzanja langa lili kuoneka bwino? Mukukaona kena kakuoneka kakuwala kachipyera kameneka anabola pati? Pamenepa ndiye tebulo ngati imeneyi inali ya galasi, koma inali ndi kamphika kunsiku. Kamphikaka kanali ndi manambala ngati aja amakhala kaya pa Jackson eti, mwazi wamene aja, kaya pa kapu yoyezera zoyezera. Ndiye atandibola apa, naima, magazi ndikumaukhira mcha. Atakwana mulingo umenewo, holo yonse idayimirira ndi kukuwa, "Wo!" Zatani? Zinthuzo zatheka. Ndekuti ine ndajoyina chipembedzo chacha cha satanic, ndapereka nsembe ya magazi. Somverani, ndikamafotokoza za satanic worship imene ikugwirira ku dziko lapansi, musaganize kuti ndizikuwuzani zinthu zimene ndawerenga pa buku. Mundiona pano patankhala anthu omva Chizungu chokhachokha, ndagwa nayo, kotero kuti munthu amene angakwanise kuwerenga bwino mabuku nkufotokoza, ndekuti ine sindikukwana. Ndikufotokozerani zimene ndinachita ndikugwira ndi manja anga. Kodi zikumveka eti? Umboni mumve pano ndi zimene ndidapanga ndikugwira ndicha andilandira ndi adatenga magazi angawa kukayeza. Kodi zikumveka eti? Atayeza, adapeza kuti magazi angawa muli zoyenera kuti ndikoza kukhala mchipembedzo cha satanic. Ndikuchenjezeni, akulu ampingo, ntakuuzani zimene zinachitika ku Blantyre kuja. Ntafotokoza zimenezi ndikakhala pa network, ngati sikanathawe kati ka voice ko, ndikumveserani. Munthu wina atu anandiyimbira foni kundipempha kuti, "Ambale, bwanji ne ungondiperekeza ku satanic ko kuja ndinakapanga sonkhano kuja?" Kalima kalima mwemu mumfonimu, awiri atatu mukandiyandikira mumvera. Kodi zikumveka izokotero? Ndiye ine sindikufuna kuti inu mukhumbire iyayi, ameni, koma ndikufotokoza ulendo wanga wa ine. Atayeza magazi, adapeza kuti m'magazi mwangamu muli zimene zimathandiza. Ndiye ndikuwuzeni, inuyo kupita ku satanic, kupita ndi awo ndi awo ndi awo ena anu, mukabwerera, asatanic salandira magazi aliwonse. Kodi zikumveka zimenezi? Zikumveka edi? Ngati tikulandira zawamba nkuchikhirisitu, kumene tikulandira ndi mahule omwe ndi asing'anga omwe, koma anzathu kwa amasankha sakungolandira. Ndi anayeza magazi anga ndikupeza kuti mmenemu muli DMX4 pamuyezo wa satanic yo m'magazi mwa inemu. Ndiye zimenezo zinapanga kuti, kuphatikiza ndi zimene inu mumadziwa ndi mmene ziwanda zimatumikirira pamodzi ndi inu, ndiye taterepa inuyo tikukukwezera mtuni, ndiye tikukupasani udindo kuti mudzibweresa ku satanic magazi osakhwima. Ndilekezera pamenepo, amen. Kodi magazi osakhwima nchani? Ndikuwuzeni makosana, magazi osakhwima amene adandipempha kuti ndizipititsa amayambira pa mimba imene mzimayi watenga mpaka na mwana wa zaka 4 kapena 5. Chifukwa chake ndichi: mthupi la munthu, mchikopamo, kaya ndi munofu, kaya mpati, kaya ndi mmagazi, mumakhala collagen. Mamuzi wa collagen anzathu mwaphunzira eti? Ndiye collageniyo, mzimayi akakhala ndi mimba, akamuyeza amayambira pa 98, 96, kumatsika mmusi mpaka na chamma 94, 5. Ngati mzimayi ali ndi mimba, kamwana kali mkatiko kamakhala ndi collagen wambiri. Kodi mukundimva eti? Mverani, akabadwa nkumakula, collagen nchani? Collagen ndi chimene chimapangisa, muli ndi ana anu, mugwire chikopa cha mwanayo, ndiye mugwire chanu, muona kuti ziwirizo zikuta, cha mwana chikufewa. Chikupangisa kuti thupi la mwanalo lifewe ndi collageniyo. Now, ku satanic akati mutibweresere magazi osakhwima, amatenga collageniyo. Collagen ndi chinthu chofunika kwambiri pamene akupanga mafuta odzola. Azimayi, tamverani, mukadzola mafuta, chimene chimapangisa kuti thupi lanu lizifewa, chimafewesacho ndi collagen. Kodi tili limodzi? Tili limodzi? Chimafewesacho ncha ndi amazifuna kuti zizikatumikira ndi kugulitsa ndi ndalama zambiri. Ameni mpingo. Ndiye ine atandipasa udindo umenewu, ngati muli patali, amene muli pafupi, ndiye kuti mudzaonanso ndikapanga chonchi dzanjali, pali zipyera zina ziwiri apa. Anabola pamenepa ndi kuyikapo kanthu kachiwanda kamene kamatchedwa kuti kalaino. Kodi mukundimva eti? Kalaino ndi mulota. Chiphunzitso cha Satana amati munthu akamabadwa, tsiku limene mzimayi akubadwisa mwana, pambalipa pamakhala chiwanda chimene chimatchedwa kuti kalaino. Kalaino ntchito yake ndi kupanga record mbiri ya munthu kuchokera tsiku limene walira kubadwa m'mimba mwa mayi wake mpaka tsiku limene adzamwalira. Pamene mukuyendapo, kalaino amakhala ali pati? Pambuyopo, kupanga recording information. Kodi zikumveka, eh? Ndiye mapolofeti aku dziko lapansi ankabwera kwa ife kuti tidzagulisa kalaino, aziyika uku kapena apa. Tamverani, ndiye chimachitika ncha, ndiye kuti kalaino ndayika apayo ndi chiwanda chimene chimakhala ndi inu kuchokera tsiku limene mwabadwa, chikutenga information. Ine ndayimirira panomu, inu simwayima apa pambali pa, ndiye kuti palicha. Kodi mukundimva eti? Ndiye muli mtchalichi, ndiye kuti kalaino uyu akundipasa information: iwe ndiwe Judi, kwanu ndi kwakuti, bambo ako. Chifukwa chakuti iweyo ndine sitinaonane, koma ndikutchula zenizenizo, zosatira zache true man of God. Kodi mukundimvesa makosana? Nkadalondola makobiri ku dziko lapansi, nkadangoyambisa tchalichi, chifukwa nkuti kalaino akugwirabe ntchito mthupi mwangawo. Ameni. Now, ziwanda zimenezi zasokoneza ku dziko lonse lapansi. Ndi okondedwa, kwa ine lero mundilole kuti ndilekezere pamenepa. Sinabe nthawiyi ndendende, nthawi imene adandipasa 30 minutes yanga ikuthera pati? Pamenepa ndasiyira, pakuti nditalowa satanic, ndapereka nsembe magazi anga, awayeza, anandipasa udindo wokatenga magazi osakhwima kupitisa ku satanic. Ndekuti mawa ndidzayambira pamenepo, timatenga bwanji kupita mpaka uko.